Club Junta, building better Africa. Mwaswera bwanji Malawi usiku uno. Taonani apa pali nkhani apa imene alemba ndazodeka kuti mkulu wa amayi achipani cha DPP Mele Navicha akuti amayi adzayenda mabere pa mtunda ngati bungwe loona za chisankho likakamire kugwiritsa ntchito makina opangidwa ndi kampani ya Smartmatics. Navicha ati akudabwa kuti bungwe la MEC likulimbikira kuti zotsatira za chisankho azidzatumiza kudzera mu makina osati pamanja. Polankhula pa msonkhano wa PAC omwe ukuchitika ku mzinda wa Blantyre, Navicha ati salola kuti makina atsopano agwire ntchito. Wapampando wa bungwe la MEC Annabel Ntalimanja anayankhapo kale kuti msonkhano wa nkhani iyi aukonza posachedwa. Okay guys, chomwe chikundidabwitsa wawawa, Navicha ni member of parliament, okay, ndiye akudziona kuti MEC ndi bungwe palokha, and pokhala bungwe palokha MEC sangauzidwe chochita ndi Navicha. Loko atakungana kuti tabwera loko mabungwe kaya ndi amtundu wanji kaya ndi ochoka kuti palibe chimene yowangalankhule kuwauza chochita MEC ndipo MEC nkusintha kapena nkumvera, zosatheka. Reason why ineyo lero linofa ndikuoneseni chifukwa chake. Kwa anthuwa Navicha ni member of parliament and iyeyi anali nawo pa 18 February 2023 ku parliament ko, ende anavomereza nawo kuti mashina amene agudwe asagwire ntchito ku Malawi kunoko. Anali nawo mu August 2023 mene bill imene imapangidwa approve president Chakwera amene amasainira kuti okay chakuti pakuti ku parliament mwagwirizana bill iyi ndine ndikuyisainira kuti igwiredi ntchito. Okay, dikirani ndikuoneseni. Ndilowere apa then ndibwere apa. Apa on December 5 2022 Parliament passed the Electoral Commission Amendment Bill, which became law following its approval by President Lazarus Chakwera on February 18 2023. So bill yo inateka kudusa pa 5 December 2022, then pa 18 February 2023 Chakwera anasainira. The amendment section 4 of the law mandated the Malawi Electoral Commission MEC to work with the political parties towards the improvement of elections in the country. Okay? So, izi ndizinzoti zimapangidwa ku parliament konko. Following the development on August 4, 2023, MEC approved the purchase of advanced election technology after visiting South Africa Independent Electoral Commission in March 2022. You see, MEC anakapanga visit South Africa 2022 mwezi wa March. Then pa follow ku parliament kunapangidwa approve okay panopa tikhoza kugula machine. So now machine ajagudwa awawa anzathu aojeniyo amene ali member of parliament akuchuluka nzeru kulankhula zinthu zamubwerera zazi. Izi zinthu kuwerengerani zalemba ndi Amichi online ndipo anazilemba 2 days ago. Suti nzamuru mwanga iyayi. Leno izi zikusonyeza kuti member of parliament unaliyese akudziwa ndithu kuti mashini wakuti agudwe zinatengera ife kumvana ku parliament. Lero mashini agudwa akuchuluka nzeru. Funa wanasa yani? Mashini agudwa akuchuluka nzeru. Okay. Nkhani yama auditors. MEC namva kulankhula ndithu zana mena malankhula pa Zodiac ndatola nkhani anapewanena kuti wadziwisapo otsutsa boma kuti abwerese mamonitors awo. Koma mamonitors amene alandira ndochepa ndipo akufuna pewa monitors ambiri. Chonsecho anthu akungolimbikira kumabwera malankhula zazi Smartmatics ABCD. Mwamutumiza mamonitors, mwamupeza mamonitors anthu oti azikayang'anira kwa athandiziro kugwira ntchito umene uchako sakutumiza akulimba ndi kulankhula mbwererazo. Funa wanasa yani? Ndiye lero azikati ayi azimayi
tizaenda maliseche panisero amenepo fuka amikidwa neseratu kuti ife zoti inuyo muzaenda maliseche ka musatani zimene zozo ndizanu sisi kuti khudza iyayi kaya muzatani awo iwo ameke angotsindika unena kuti zomwe zikuyenera kusinthidwa titsatabe malamulo zoti zikhoza kusinthidwa zisinthidwa koma zomwe sitingasinthe ndipo sitikusintha zotigwisa ntchito mashiniwo popanga transfer mavoti mashini agwirabe ntchito palibe zoti tikagule mashini uko munapanga nokhapu zimene zonso parliament then nkuzati pasa ife malamulo kuti panopa tapanga tadusa bilu iyi motero mukuyenda umatsata malamulo mzikati simungapange mupangabe so zinazo azatotsa boma chundi tamauzani anthu zoona osamakhala ngati ndinu mabulutu zitsiru ya kumatonerera ife bwanji mangotinamiza basi nthawi zonse mupeze nkhani kuti mundinamize naye nthawi zonse mupeze nkhani kuti mundinamize naye kuganiza kwa bwanji umeneko mukuona ngati anthu koma so ndikwabwino muwauze anthu chilungamo kuti agwire bwanji ntchito dani zanu zimene mukambazo mufuna kuzaenda maliseche ayendeni ena amakufunani kale atakuonani mukuyenda malisechewo ndekuti akomedwa akomedwa ndithu ofuna zaenda maliseche zayendeni ndipo ife ojambula akhala tikujambula makontenti kwayo kuchokera kwa inuyo chifukwa choti mwafula bwereni basi matema amene oloko mutakapangira ukasungu ine ndichokere kwathu kuno ndikuyendabe basi ndifike kumeneko ndilipira transport bora ndizafike kundikwanise kujambula content famupanga ndi chibwana chachikulu sangoti wewe ngati kuti mulipo nokha iyayi Malawi yense ino tachamba tsatsani malonda anu pa machanelo awa Makosana with 100 plus subscribers, BS Malawi with 100 plus subscribers, Hot 265 with 90,000 plus subscribers, Sam Mavita with 100 plus subscribers, AMTV Malawi with 50k plus subscribers, Malawi Trends TV with 50k plus subscribers, Dreams Media with 20k plus subscribers, Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers, Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.